Lansuang ibu apak pitih tu mangecek, tapi indak tadanga dek awak tu. Ah, keceknyo nan partamo, harta yang setelah kita sedekahkan, uang yang setelah kita sedekahkan, kuntu qalilan faksartani. Tu kecek arato mamak jo apak-apak, tapi indak tadanga di talingo awak tu. Ah, bahaso awaknyo, adolah ambo nan kato uang, adalah ambo nan kato harta, ambo ko nan sabananyo barang nan saketeknyo, ambo saenek nan sabananyo. Tapi setelah saya disedekahkan kata harta, faksartani, saya menjadi banyak. Kuntu faniyatan, ambo ko barang nan ka lenyap, ambo akan barang nan punah, di ujan ambo lapuak, di paneh ambo lakang, dibubuik ambo ka mati, dianjak ambo ka layua. Ambo barang yang lenyap nan kato arato, tapi setelah ambo disedekahkan, fa abqaitani, ambo kekal abadi buek salamo-lamonyo. Ko pengen arato awak kekal di tangan awak, mamak jo apak-apak, indak kanai bencana alam, indak dimakan dek si jago merah, ibu apak, harta kita akan abadi. Abadi di dunia sampai ka kampuang akhirat adalah jalan caronyo banyak-banyak awak basidakah. Ibu, ko kadang. Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo. Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat Jamal dan sifat Jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun, kudrat dan iradat ko balago. Diambiaklah ibu apak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah. Supayo nak tantu dek awak sia nan kito nan sabananyo. Nah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Yang dihormati kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara, di tanai lantai, di lingkuang dindiang, di sungkuik atok, yang hadir pado malam kini, ambo hormati keseluruhan. Buat pertama dan terutama sekali, puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan limpahan rahmat dan nikmat pado malam kini, jauah lah dijalang, ampia lah dituruik, dinaiki bukik, dituruni lurah, kito lah batamu malam kini dalam rangka pembukaan zikir. Semua itu adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pado diri kito. Kito simpulkan sajo puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan sajo dengan lafaz, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, insyaallah sampaikan kapado arwah junjungan kito, dengan harapan bisuak di kampuang akhirat, kito diakui di beliau selaku umat beliau, dan kito diberikan syafaat nanti. Amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah. Kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang ari lah laruik malam juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ceramah agamo ambo mulai. Labiah dahulu, ibu-ibu, bapak-bapak, dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo mohon maaf bak kito nan basamo, sakironyo nanti ibu-ibu, bapak-bapak dalam pangajian, maklumlah, dek bibia indak bapaga, dek lidah indak batulang, dek bagak kato talonsong, dek takuik kato tasuruik. Tasingguang bakeh ka naiak, talantuang bakeh ka turun, ambo mohon maaf labiah dahulu. Baa di kito basamo lagi maaf, Bapak? Hai. Alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insyaallah sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tulah kaji nan ka kito danga. Pado malam kini, ibu-ibu, bapak-bapak, pangajian yang akan ambo sampaikan, yaitunyo, a untuang jo labonyo kito bazikir. Dihabiskan waktu awak, ukuran kito lalok bagaluang kini bajago juo. Ukuran kito lah bertemu dengan anak bini awak di rumah, namun kito di siko juo. A untuang jo labonyo. Zikir, ibu-ibu, bapak-bapak, dianjurkan dek Allah, dianjurkan dek Nabi. A nan kato Allah dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Allah yang berkata dalam Al-Quran. Apa suaranya? Wahai orang-orang yang beriman, hendak memperbanyaklah kamu berzikir mengingat Allah, hendak memperbanyaklah kamu bertasbih kepada Allah pada waktu pagi hari dan pada waktu sore hari. Ya Allah manganjurkan kabake awak banyak berzikir. Apo yang akan manyalamatkan kito, Pak, Bu? Baiak di dunia nangko, apo lai isuak di kampuang akhirat, adalah zikir yang kita ucapkan semasa kita hidup. Kok lai banyak awak berzikir, ibu bapak, "Ala bizikrillah tatmainnul qulub." Ketahuilah, kata Allah, dengan berzikir itu jiwamu akan tenang, hatimu akan lapang, pangana awak akan manyalasai, jiwa kito akan manyalasai apabila kito banyak zikir. Zikir bersama dianjurkan, ibu bapak. Lebih baik zikir bersama dibanding zikir sendiri-sendiri. Kalau sorang awak bazikir, ibu bapak, banyak kadang mato takantuak. 5 minik ibu-ibu bapak lah maagu-agu isi mato awak. Tapi kalau bersama ibu bapak mancaliak kawan basumangaik, di sinan takantuak ilang ibu bapak, gadang pahalonyo. Siapa orang yang berzikir bersama, kata Allah, lebih baik daripada zikir sendiri-sendiri. Siapa orang yang mengingat-Ku secara bersama, kata Allah, maka Aku akan mengingat orang-orang itu secara bersama. Jadi, kalau awak zikir basamo ko, Allah maingek awak basamo-samo lo. Dengan siapa Allah akan mengingat kita? Yaitunya dengan para malaikat. Jadi, ibu bapak-bapak, Allah akan mengingat awak, dikumpulkan seluruh para malaikat. Mako, kito diingat oleh Allah bersama dengan malaikat. Ako ancaknyo zikir basamo. Yo ndak? Iyo, Bu? Kalau zikir sorang, bara talok dek awak? Di talok dek awak agak satangah jam. Lai talok, cuma maagu-agu awak die. Tapi kalau basamo ko, ibu bapak-bapak, awak segar bugar, dengungan suara ibu bapak secara bersama, lantunan suara ibu bapak secara bersama, yang naik ke udara ibu bapak bagaikan cahaya yang sangat terang. Pernah ambo caliak dalam sebuah kitab, Suatu kelompok ibu bapak mengadakan zikir bersama ibu-ibu bapak di permukaan bumi ini. Satantang zikir basamo tu manembak cahayo tarang sampai manembus langik tujuah pangkek, ibu-ibu bapak-bapak. Ternyata, ibu-ibu bapak, itu adalah cahaya zikir orang-orang yang beriman secara bersama. Di siko, ibu bapak, Allah mengatakan kepada para malaikat, "Wahai para malaikat, lihatlah dek kalian, dulu kalian pernah mengatakan manusia apabila berkembang di permukaan bumi, mereka akan batangka patang pagi, siang jo malam, akan terjadi pertumpahan darah, bacakak main tinju, main tarajang. Ternyata hari ini, wahai para malaikat, kalian lihat bersama-sama bahwasanya hamba-Ku manusia yang kalian anggap, ternyata hari ini mereka itu pada zikir, mengagungkan kebesaran Aku, dibanggakan awak dek Allah kabake malaikat." Jadi, zikir basamo ko, mamak jo apak-apak, dibanggakan Allah ka malaikat tu. Caliak di kalian tu. Majlis Zikir Nurul Hidayah. Ya ampun, di mancaliak. Maruah-ruah nanyo. Ha. Tapi satiok zikir ndak pernah absen. Jadi, awak dibanggakan Allah, mamak. Awak yang bazikir basamo ko dibanggakan Allah. Kepada siapa dibanggakan Allah? Yaitunyo kepada para-para malaikat. Iyo, Bu. Jadi, ko dapek sabulan sakali, sasampik-sampik balai anak rajo lalukan juo, bara sibuknyo awak mauri dunia, Pak, Bu. Awak luangkan waktu awak untuak datang sabulan sakali. Ha, namonyo ibaraik onda jo oto, Pak, Bu, pai servis namonyo. Karburator mungkin lah tasumbek, busi awak mungkin lah bakarak, tank awak mungkin lah mangalokak, ya, di dalamnyo banyak karak-karak, ibu bapak. Ah, sakali sabulan kito pai servis. Ah, namonyo manyervis awak, rohani awak yang gersang, mangko zikir ko lah sabagai obatnyo, ibu-ibu, bapak-bapak. Ibu, lai amuah pai sabulan sakali? Ah, ko dapek batambah rami wak sudah ko, yo nak? Alhamdulillah, malam kini, Pak, Bu, oh, majlis zikir awak batambah anggota, yaitunyo dari Singgalang yang dipandu dek guru kito, yaitunyo Angku Labai. Nyo bawo lo warganyo kamari untuk bergabung. Tentunyo ibu bapak, komitmen awak, majlis zikir awak ko, siapa orang yang baru mengikuti zikir, bulan depan langsung kito bawo zikir ko ka kampuangnyo. Yo nak? Dengan catatannyo siap. Nah, nan siapnyo tu mungkin enak. Ah, mungkin engku, ah, nan lain salah. Ah, kan lain kito angkuik. Jadi, kalau nyo sanggup, bulan depan, Sabtu keempat, ibu bapak, kito zikir di Singgalang. Ah, di Gantiang. Iyo, Ngku? Di Masjid Gantiang bana. Ah, jadi, ibu bapak-bapak, Masjid Gantiang nan gadang, nan balenggek tu, ah. Ah, tauntuang wakatu sinan, bisuak panuah ateh bawah. Amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah. Jadi, a untuangnyo zikir ko, dalam sebuah hadis pernah ambo caliak, Pak, Bu. Keuntungan orang yang berzikir kepada Allah, baik secara bersama walaupun sendiri-sendiri, ada keuntungan ampek macam di sisi Allah. Bara, Bu? Mai. Oh, Andi. Bara banyaknyo untuang zikir ko? Ampek macam. Jadi, kalau kito banyak bazikir, ibu-ibu, bapak-bapak, ado ampek macam yang Allah berikan ka awak. Akan muncul dalam kehidupan awak, dalam diri awak sendiri, amak-amak jo apak-apak. Orang yang berzikir kepada Allah, empat macam yang akan diberikan. Yang pertama adalah orang yang berzikir kepada Allah, baik secara bersama walaupun sendiri-sendiri, Allah berikan yang pertama kepadanya, yaitunya jiwa dermawan. Muncul dalam ati awak, ibu apak, sipaik paibo. Mancaliak urang bansaik tangan di bawah, manampuang mintak diisi, ibo awak mancaliak. Anak yatim yang terlunta-lunta, fakir-fakir miskin yang melarat hidupnyo, ibu apak. Awak merasa dalam kehidupan awak ko milik orang lain, Apa yang kita miliki ada jatah orang lain, tapi kito ndak pernah menganggap di dalam kehidupan orang lain yang ndak ado manjadi hak awak tu. Artinyo adalah jiwa dermawan nan muncul dalam kehidupan awak. Ibu, lai dermawan awak? Lai. Alhamdulillah. Jamaah Masjid Zikir ko pasidakah sado eh. Alun manga-manga lai kotak nan dipikiannyo. Ma kotak, ma kotak, ma kotak. Alhamdulillah, ko lah jiwa apak ibu apak ko. Sifat yang muncul yang pertama adalah rajin basidakah. Rajin awak memberikan infak, manolong orang lain. Ko namonyo jiwa dermawan. Allah sayang kepada orang-orang yang dermawan. Allah cinta kepada orang yang rajin sedekah. Ako ibu apak yang muncul dalam kehidupan awak. Ndak manjadi urang pilik ka balapia awak tu. Ko kadang-kadang kan ado kito nan pilik. Ado nan bagala Sutan Rajo Wahid. Ari ujan payuang bakapik. Inyo tarageh kureta angin bairik. Bini barampek lalok di musajik. Ha. Kalau ka basidakah, si saku bajaik. Ha, kurang pilik. "Al-bakhilu la tadkhulul jannata walau kana zahuda," kecek Nabi. Orang bakhil, cimpilik kariang kajai balapia, indak masuak ka sarugo, walaupun nyo zuhud. Bana zuhud ko ibu apak, banci terhadap dunia dan cinta terhadap akhirat. Baibadaik yo karajonyo, tapi nyo pilik kajai balapia. Yo nak? Kalau ka basidakah, kaduo karuan. Cuk kaduo. Kaduo partamo tangkuik ka ateh siang, gadang namonyo. Dulang masuak ka dalam baliak, dulang mangaruak, karuak kaduo. Taelo ka ateh ijau. Ha, jua lo goreng nan bali pagi isuak ni. Goreng takana lai. Akhirnyo dek karuak ka karuak, mak taelo ka ateh 2000. Ha, ko jo, ha. Ka ateh 2000. Alhamdulillah, walaupun 2000 tapi ikhlas. Punya arti di mata Allah, ya nak? Jadi, bah, kalau jiwa dermawan ko, ibu bapak-bapak, Allah sayang ka awak. Urang banyak cinta ka awak. Malaikat dekat dengan kito, neraka jauah bana dari kito. Ako ibu bapak yang muncul kalau kito banyak berzikir. Iyo, Bu? Basuh lah taraso reaksinyo. Lah, nak? Lah. Ha, tu tando amak-amak bazikir salamo ko, ko. Iyo bana ringan pitih kalua dari kantong. Duduak di lapau ibu bapak kopi kawan, lamak jo mambayianyo. Salapau urang di lapau ibu bapak minum kopi, barani nyo bayar ibu bapak. Kadang-kadang lah model calon anggota dewan lo nyo. Anggota dewan bapikia je, nyo indak. Salapau nyo bayar kontan ibu bapak. Ako, jiwa dermawan ko nan muncul. Ako ibu bapak nan kito cari. Sebab, sedekah ko ibu bapak membatasi kito dari api narako. Kok banyak-banyak amak-amak jo apak-apak basidakah. Sedekah itu adalah membatasi kito dari api narako. Dikajanyo dari api narako, mak, datang sadakah yang mambatasi. Iyo, Bu. Awak biso mati antah dimakan api narako, antah, gai. Tapi dek banyak sadakah, oh, api nan talok, mano api deh. Ado cito, Pak, Bu. Dek muak nanga cito. Kini malam pambukaan ko, nah, baa lamo sinan lah. Iyo nak? Ah, bisuak putaran kaduo kito main pas bandrol sajo lai. Kito ndak banyak-banyak cito lai doh. Zikir, caramah, pulang lai. Ndak ado banyak cito. Malam kini ka talambek Sinin awak. Jadi, kok ado amak-amak nan ka bangi ka kami jo Angku Datuak Intan Sati, bangilah. Ah, tapi jan bangi den bisuak nak pai lai dah, ajo model tu. Bangi nak baa, tapi kito tetap pai zikir. Iyo, Bu? Ado cito, ciek. Urang pasadakah ko, ibu-ibu, apak-apak, ndak jadi dipanggang api. Urang gaek lah sangaik bungkuak. Tingga di suduik-suduik kampuang, amak-amak jo apak-apak. Dek miskinnyo ibu apak, rumahnyo lah tabuak-tabuak. Dunsanak tak ado, cucu dan sabalai ibu apak hidup sabatang kara di pinggir kampuang. Pada suatu hari, ibu apak-apak datang pakia minta sadakah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sia tu?" "Awak mamai pakia dari pasantren." "Manga mari?" "Minta sadakah." Jadi, nan anduang ko tadi, amak-amak jo apak-apak, dek saking miskinnyo, ndak ado ka disadakahan. Dirosok kantong, kosong. Dicaliak karuang ndak baisi. Alah, karistaka, lado gasaon ndak lado. Tomaik bagai, ndak ado. Manangislah urang gaek ko pengen bersedekah, tapi karistaka ndak ado. Takana di anduang ko ciek, Mak. Di dapua ado pisang busuak lah balangau. Lah diinguak-inguak. Namonyo itu ndak ado nan lain kasadakan, Pak, Bu. Pailah amai ko ka dapua. Nyo ambiak pisang busuak tu, ibu bapak-bapak, diawai labang-labangan ngunguak kateh. Dek malu beko nampak dek pakiah, dibungkuinyo lah pisang ko jo sapu tangan rapi-rapi. Alah rapi, diirin ka pakiah. "Pakiah, yo ande, yo mai. Iko nan ado di amai nyo, tarimo saka amai yo." Pakiah mancaliak babungkuih sapu tangan, wah, kok, eh. Wah. Oh, yo, walanjuang den kini, wah. Ayo, batungkui jo sapu tangan, ko nak sumbarang sadakah, ko. Ha, dingangoan dek pakiah untie. Huh. Buih, barabuih ka dalam. Jadi, nan pakiah ko tadi, mama jo papa, nyo tinggaan rumah anduang ko tadi, alah agak jauah senek tapikia dek pakiah ko tadi. Ah, nan diagiah anduang tadi, eh. Payolah lapa lah suai. Lai nak martabak. Martabak ko. Tibo di Bangkayu, mak dibukak. Kironyo dibukak sapu tangan pisang busuak. Ah, nak kato bakalera anduang. Lah kanai sumpah lo anduang ko, Mak. Namun baa pakiah ko, ibu apak nyo ndak tahu doh, anduang ko memang semata ndak ado karisakan, semata pisang busuaknyo. Ikhlas karano Allah, bukan untuak mancemehan pakiah ndak, bukan untuak maina pakiah ndak, tapi ndak ado karisakan lai. Rasonyo nan pakiah ko yo kecewa, yo nak salamaik anduang ko. Ko nak sadakah nantilah. Ha, pisang busuak sakang ka den. Tantu nak den bansaik. Akhia capek carito, mama jo apak-apak, maninggalah urang gaek ko tadi. Karano maninggal dunia lah urang miskin ko, urang tuo nan gaek ko tadi, ibu apak-apak, bamimpilah ulama yang kasaf di nagari tu. Ah, mimpinyo, anduang ko tadi dalam kubua, mama jo apak-apak. Dikaja-kaja dek api narako. Malaikat marabo. Satiok api narako ka mangaja, mama jo apak-apak, satiok palakak yang dilakak dek malaikat ka inyo, tibo sapu tangan ciek, pisang busuak ciek. Ha, satiok api mangaja, oh, tibo sapu tangan pisang busuak. Dilakak apak pisang busuak mananti. Ha, sainggonyo amak-amak anduang ko tadi salamaik dalam kubua. Artinyo adalah, sedekah ibu apak membatasi kito daripado api narako, siksaan malaikat dalam kubua. Ah, mangkonyo awak banyak-banyak basidakah. Iyo ndak? Ko indak, kadang-kadang kotak lalunyo lengah je. Main ape? Ha. Kotak lalunyo kalua. Siu. Ha. Ado main dan sadakah. Rugi amak-amak. Sedekah ko ibu apak babaco dalam sebuah kitab. Apabilo awak bersedekah, harta, uang, padi, sagalo macam lah. Apabila kita bersedekah, ibu apak, harta yang kita sedekahkan akan berbicara. Tapi ndak tadanga dek awak tu. Umpamonyo amak-amak, ande-ande, pai zikir, diangkuik ka ateh siah limo. Malai. Tibo di surau, dielo salai. Dicampan ka kotak. Tak! Lansuang ibu apak piti tu mangecek, tapi ndak tadanga dek awak tu. Ah, keceknyo nan partamo, harta yang setelah kita sedekahkan, uang yang setelah kita sedekahkan, kuntu qalilan faksartani. Tu kecek arato mamak jo apak-apak, tapi ndak tadanga di talingo awak tu. Ah, baso awaknyo, adolah ambo nan kato uang, adalah ambo nan kato harta, ambo ko nan sabananyo barang nan saketeknyo, ambo saenek nan sabananyo. Tapi setelah saya disedekahkan kata harta, faksartani, saya menjadi banyak. Jadi, arato tu mangecek setelah kito sedekahkan, yang pado sabananyo ambo sangenek, apobilo ambo disedekahkan, ambo manjadi banyak. Iko pengen mamak jo apak-apak banyak arato awak, banyak-banyak basadakah. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Yo, iyo, yo tu, yo kayo-kayo, yo. Yo, yo, cakap maleh. Ha, jadi ibu bapak, ko kecek arato nan partamo ko. Nan kaduo lai kecek arato tu. Ambo ko sabananyo kuntu paniatan. Ambo ko barang nan ka lenyap. Ambo akan barang nan punah, di ujan ambo lapuak, di paneh ambo lakang, dibubuik ambo ka mati, dianjak ambo ka layua. Ambo barang yang lenyap nan kato arato, tapi setelah ambo disedekahkan, fa abqaitani, ambo kekal abadi buek salamo-lamonyo. Ko pengen arato awak kekal di tangan awak, mamak jo apak-apak, indak kanai bencana alam, indak dimakan dek si jago merah, ibu bapak, harta kita akan abadi. Abadi di dunia sampai ka kampuang akhirat adalah jalan caronyo banyak-banyak awak basidakah. Iyo, Bu? Ko kadang-kadang pitih awak ilang ndak tantu je. Ni ma lah pitih den latak je. Ha, paniang. 1.000 ilang. Maapuang-apuang badan. Iba, ambo ko nan ka lanyap, kato arato. Tapi apobilo ambo disadakahan, ambo kekal abadi lai. Alai nan katigo, kecek arato, setelah kito sedekahkan, ibu bapak, ambo selalu dijaga, ambo dipaliaro, tapi setelah ambo disedekahkan, ambo yang akan manjago lai. Kini ko amak-amak jo apak-apak bara penjagaan harto awak. Yo nak? Dimasuakan ka dompet, dimasuakan ka dalam kantong awak. Tibo di rumah disimpan dalam almari, ibu bapak, dikunci rapat-rapat. Dalam almari ado lo biliak ketek calai. Takah tu ibu bapak penjagaan harta awak. Sahinggo cameh awak, arato awak akan hilang, ibu-ibu, bapak-bapak. Tapi apabila kita sedekahkan harta itu, uang itu, ambo yang akan manjago lai. Dijago awak di arato awak lai, Pak, Bu. Mangkonyo ndak cameh ge awak doh, ko pai nan wirik, kadang kan takuik awak. Deh, ko pai wirik di nan rumah tingga masuak urang maliang baaka. Ameh 3 kilo. Pitih sataba ko lamari. Cameh awak. Dek apobilo awak banyak sadakah, mak, ndak gamang awak arato nan tingga di rumah deh. Aduh, arato tu yang manjago, manjago inyo dan manjago awak. Jadi banyak keuntungan sadakah ko, amak-amak jo apak-apak. Akolah yang muncul dalam kehidupan seorang yang ahli zikir, orang yang banyak berzikir, inyo punyo jiwa dermawan, rajin bersedekah, ibu bapak-bapak, tersentuh hatinyo mancaliak urang susah. Ibu? Lah. Ha, bia iyo kato bis. Ha. Jangan tempat lah, ya lah, nak. Ha, jadi kaji kito panjang, Bu. Karano waktu yang menghukum, karano kito beko batahan sabanta, apak-apak, angku-angku ambo, guru-guru kito, yang telah disampaikan dek Angku Datuak tadi, yaitunyo awak batahan gak 5 minik, 10 minik, satangah jam paling lamo, kito musawarah sabanta. Yaitunyo mungkin yang akan kito bicarakan lah disampaikan dek Angku Labai Parmato, kito yaitunyo mambentuk kepengurusan. Ko basampaian ka mamak, eh. Mamak santa lai, yo. Tapi perlu kito ketahui, perlu amak-amak jo apak-apak ketahui, bahwasonyo Majelis Zikir Nurul Hidayah indak ado ketuanyo salamo ko. Zikir indak. Sebab kegiatan majelis zikir kito lah sepakat kito model iko. Menentukan tempatnyo seperti iko, berinfaknyo model iko, bersedekahnyo tetap model iko, dan pelaksanaan kegiatan zikir tetap model iko, ndak ado perubahan. Jadi, awak kiro-kiro dari nan kito sampaikan itu berkaitan dengan kepengurusan, kalau ado, Tuanku, Bapak-bapak,